Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Romy a dina inlanad ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, naragsak ti pamilia a binangonko, ngem diak ninamnama a masubokak iti kasta unay nga impagarupko no diak pulos mabaelan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Romy ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Nasakit man nga aklonen, ngem sipupuso nga awatek ti napagtengmo, baket. Gapu ta ditay tengngel ti biagtayo. Makipagriknaak kenka, pare. Nasakit ti napagteng ti asawam. Ngem masapul nga awatentayo. Wen, pare. Ngem kasla diak maaklon ti amin. Stroke ti impatay ti asawam. Narigat nga aklonen, gapu ta nasaranta met. Ngem talaga kasta. Awan pilpilien ti stroke. Pare Ando. Patibkeren ti nakemmo, pare. Para ken ni Vince nga anakyo. Wen, pare. Ket agyamanak. Dika pay kano nangnanganen. Manganka pay, a. Manganakto latta. Inton mariknak ti bisinko, pare. Saanak pay a mabisin. Ikagumaam ti mangan, amangan no agsakitka. Kaasika laeng. Wen, pare. Manganakto inton madamdama. Talaga kadi a pumanawkayo ditoy, barok? Wen, nanang. Bareng makailiwliwagak a dagus inton awanakon ditoy. Ay, wen, barok. Ay, nagkas-ang ti napasamak. Wen ngarud, nanang. Ngem awan mabalintayo. Ket sapay la koma ta diyo ikkan iti sabali a kaipapanan ti ipapanawmi ditoy. Maawatanka, Romy. Ay, dikay koma mangliplipat. Saanto a mapasamak dayta, nanang. Gapu ta pasetkayon ti biagmi. Agyamanak no kasta, barok. Ay, maikawak la ketdi iti kaawanyonto iti dennak. Kastakami met, nanang. Ngem agiinnanustayo. Naimbag idiay, ta adda talonmi a sukayek tapno adda pangalaak iti pagbiagmi iti apokoyo. Ay, wen, barok. Ania ngarud ngay? Kimmapsut metten ti pakiminminasam ditoy. Wen ngarud, nanang. Saan a bale. Sarungkarankayonto ditoy. Wen, barok. Ket urayek ti panangsarungkaryo kadakami. Nalawa ti talon, anakko. Siguradoka kadi a kabaelam a sukayen amin daydiay? Wen, nanang. Mulaak iti natnateng. Bareng maitsambak iti mayat a presio. Ay, wen a, anakko. Ngem ne, pasensiaka koman a, no awan ti maitulongko a pangnayonmo iti pagpuonam. Saan a bale, nanang. Adda pay met nabati iti naudi a bingayko iti minas a nagtrabahoak. Isuna ti usarek. Ay, imbag man ta adda nabingayyo idi, anakko. Wen, nanang. Ngem sayang, ta kimmapsut met itan. Bareng sumayaatto met laeng, anakko, tapno adda met panggedan dagiti kakaduam. Wen ngarud. Ay. Makitkitak iti rupam. Uray dimo ibaga, ammok a nadagsen pay laeng ti riknam, anakko. Diak ilibak dayta, nanang. Agingga ita, diak pay la nailiwliwag ti napasamak iti asawak. Aklonemon ti amin tapno dika marigatan. Agkararagka iti Namarsua, ta isu ti numero uno a mangsaranay kenka. Tapno iti kasta, mabaelam ti amin. Laglagipem a sikan ti ama ken ina ti anakyo. Wen, Nanang. Nakagraduarkan iti sekundaria, Vince, anakko. Agkolehiokan. Wen ngarud, Tatang. Ngem, uray saanak siguron nga agtuloy. Ne, apay ngay? Masadutka kadin nga agadal? Saan met nga iti kasta, Tatang. Ngem makitkitak ngamin ti rigatyo a mangisaksakad iti panagadalko. Diak met kayat a marigatankayo unay. Nangnangruna, ta lumakaykayon. Dimo panunoten dayta, anakko. Ikagumaak ti amin tapno makaadalka. Ti laeng kiddawek kenka, ket ti panangigaedmo iti panagadalmo. Wen, Tatang. Agadalka, anakko. Ta dayta ti arapaapmi iti daydi inam. Tatang. Ragpatem ti arapaapmo, ta para met laeng kenka dayta. Ket no mapasamak dayta, patiek, maragsakanto ti inam iti ayanna ita. Wen, Tatang. Dikay kayat a paayen. Ken kayatko a subadan amin a sakripisioyo. Ammok a saan a sinsinan ti panagrigrigatyo. Gapu ta agmaymaysakayo ket ngarud a mangisaksakad iti panagbiagtayo. Ay, agyamanak unay, ta simmarungkarkayo met laengen, Romy, Barok, Vince, apok. Ay, kailiwkayo unayen. Kailiwkayo met, Nanang. Ngem pasensiakayo koman a, no ita laeng a nakapasiarkami. Maawatak dayta, Barok. Saan a bale, ta kanayonkayo met nga umawag. Ket kumustakayo metten ngay, Nanang? Nasayaat met latta, Barok. Agtartarakenak latta iti baboy. Ket da bayawmo, nagsublida iti minasan. Kasta kadi, Nanang. Nasayaat ngarud no kasta, tapno adda met pangalaanyo iti masapsapulyo. Ta ne, sagpaminsankayo laeng a mapaw-itan iti kuartayo. Ay, agyamanak ketdi a, gapu ta ik-ikkannak latta nga uray awanen daydi anakko nga asawam. Nanang, napategkayo metten kaniak. Isu a no ania ti kabaelak nga ited, ay ket ipaayko. Ay, diak agsardeng nga agyaman kenka, Barok. Gapu ta nalaus ti panagraemmo kaniak. Imbilangnakon a pudpudno nga inam. Ala, usto daytan, Nanang. Awan gayam, immaykami, ta adda bassit pagsasanguantayo. Gapu ta dikay nakapan iti graduation ni Vince. Ay na! Ad-adda manen ti kinaragsakko. Gapu ta agkolehion ti apoko. Sika met gayam, pare? Wen, pare. Sinarungkaranmi ni Nanang. Ken umayko met sarungkaran ti tanem daydi asawak. Imbag ta nakapasiarkayo, pare. Nabayagen daydi naudi a panagiistoriatayo. Wen ngarud, makumikomak ngamin iti talonko. Maawatanka, pare. Uray dakami, makumikomkami met. Agminminaskami ngamin. Imbag man, ta adda pay la pagminasanyo. Bassit met ti birok, ngem anusan a tapno adda la pangalaan iti pangbagas. Ay, wen ngarud, ta ne, nagrigat a talaga ti adda pamiliana. Ket, kumusta met ti ni Vince nga anakyo? Daydiay, nakagraduaren iti high school. Ket ti panagkolehiona metten ti isagsaganaak ita. Ala, agan-anuska, pare. Nasingpet ti anakmo. Ket patiek a makalpas iti panagadalna. Leti, asawak. Adtoykami iti anakta. Kailiwka unayen. Ngem ammok a natalnakan dita ayanmo. Dika madanagan. Ar-aramidek ti pagrebbengak iti anakta. Isu nga ita, agkolehion. Husto daytan, Tatang. Agawidtan. Ta ne, makatudtudon. Bay-annak koma pay, anakko. Kayatko pay ti agtugtugaw ditoy. Kayatko a yebkas ti dagsen ti barukongko gapu iti pannakapukaw ti inam. Maawatanka, Tatang. Ngem uray ania ti ar-aramidenta, saanen a maisubli pay ti anges ni Nanang. Saan a bale, addaak met ditoy nga anakyo a kanayon a mangan-andingay kadakayo. Agyamanak unay, anakko. Gapu ta nanakemka. Sika ti nabatbati a pangal-alaak iti pigsak a mangsaranget kadagiti amin a mapaspasarak iti biag. Patpatgenkayo unay, Tatang. Ti ragsakyo, ket ragsakko metten. Ti arapaapyo, ket arapaapko met. Isu nga igaedko ti panagadalko. Iti kasta, maipaayankayo iti nasayaat a panagbiag inton lumakaykayo. Ala ngarud, anakko. Aramidem ti amin a kabaelam tapno matun-oymo ti arapaapmo. Nanang, patpatgenkayo unay ken ni Tatang. Isu nga ikarik nga igaedko ti agadal. Ket mangsapulakto iti natalged a pagtrabahoak. Ikarik, Nanang. Diak baybay-an ni Tatang. Ala, anak. Pumanawtan ditoy. Tapno dita marabian a makaawid idiay ilitayo. Mapanakon, Tatang. Ket sapay koma, ta diyo baybay-an ti bagiyo. Wen, anakko, dinak pakadanagan. Kabaelak ti bagik. Aginanakayo met ngamin, Tatang. Diyo piliten ti mapan idiay bangkag no nalaosen ti bannogyo. Wen kadi, anakko. Sika ti rumbeng nga agannad idiay. Awanakto a mangkitkita kenka. Ha? Ni Tatang a talaga. Baroakon. Kabaelakon ti bagik. Ala, dimo liplipatan dagiti balakadmi kenka, a. Ken kanayonka nga agkararag ken ni Apo Dios. Wen, Tatang. Adu ti sulisog idiay siudad, anakko. Ngem agtalinaedka a natibker tapno maliklikam amin dagita. Wen, Tatang. Naimetmo kadi aminen dagiti awitem idiay siudad? Wen, Tatang. Naikargak aminen idiay karton. Siguradoka a kabaelam ti agbiahe a siksika? Wen, Tatang. Ala, inka ngaruden, ta amangan no maladawka iti biahem. Nasapaka met a nakaawid ita, anakko. Ay, medyo madi ngarud ti riknak, Nanang. Naurnonganak siguro iti bannog. Kasano met ngamin, ket tuloy-tuloy met ti panagtrabahom idiay garden. Ala, umunegka ngaruden, a. Madamdaman, Nanang. Salimuotenak ngamin. Ay, kaasika met, anakko. Ay, kayatmo kadi ti agkape ta iyalaanka? Saan pay, Nanang. Ammok, mariknam ti rigat, anakko. Ngem dimo laeng kayat nga ipakita kadakami. Diak ilibak, Nanang. Ngem aramidek ti amin para kadakayo. Kangrunaan ken ni Vince nga anakko. Narigat nga agpayso ti sasaadem ita, anakko. Ngem dika koma mapukawan iti namnama. Ammok, adda agur-uray a nasayaat a plano ti Dios para kenka. Wen, Nanang, dakkel ti namnamak ken pammatik iti Dios. Isu nga ammok a dinak baybay-an. Mano a tawenen ti napalabas, Tatang. Ket daytoy latta a talon ti suksukayenta agingga ita. Wen ngarud, anakko. Ngem ammoyo, Tatang, dakkel ti panagyamanko. Gapu ta babaen daytoy a talon, Ditay pulos nagbisin. Ken napaadalnak pay. Ket umadanin ti panagturposko. Wen ngarud, anakko. Ay na, kasla kaano la daydi, a. Wen ngarud, Tatang. Nagbiit ti panaglabas ti panawen. Naragsakak unay, anakko. Gapu ta inkaedmo ti panagadalmo. Wen, Tatang. Gapu ta suportadokayo kaniak. Uray kakaisuna a kuartayo, itedyo kaniak. Tapno adda laeng aramatek idiay siudad. Kasta a talaga. Ket awan aniaman dagita. Gapu ta pagrebbengak ti mangipaay iti amin a kasapulam kas amam. Ken maysa, nakitak ti bunga ti amin a panagsaksakripisioyo. Isu nga ad-adda nga inggaedko ti panagadalko. Ket isagutko daytoy a balligik kadakayo, Tatang. Gapu ta no awankayo, diak ammo no ania ti napasamak kaniak. Ti Dios ti kangrunaan a pagyamananta, anakko. Gapu ta iti laksid ti panagrigatta, nabaelanta ti amin. Wen, Tatang. Ala, agawidtan. Ta inta agsagana, ta sarungkarantanto manen da lolam. Agbiaheta inton bigat. Tatang, tangay umadanin ti graduation-mi, yam-ammok kadakayo ti napintas a nobiak. Ay ket, wen a, barok. Kayatko la unay a maam-ammo ti agbalinto a manugangko. Agyamanak, Tatang. Tatang, isu ni Tricia. Tricia, ni tatangko a Romy. Agmanoak, Tata. Kaasiannaka ni Apo Dios, balasangko. Agyamanak, Tata. Ket agyamanak unay, gapu iti nabara a panangpasangbayyo kaniak. Agyamanak met, balasangko, gapu ta inanusam ti immay nagpasiar ditoy nanumo nga ayanmi. Pakaragsakak ketdi a, Tata. Ala, ket pagyamanak, ta inggaedyo ti panagadalyo. Ket sapay la koma ta aywananyo ti relasionyo a dua. Wen, Tata. Wen, Tatang. Ket agyamanak unay iti pannakaawat ken suportayo kadakami. Ay na, aggraduar gayamen ti apokok iti kolehio. Wen, Nanang, isu nga immaykami tapno sukonendakayo. Ta intay makitabuno iti graduation-da. Ay na, agyamanak unay, barok. Ngem sumarunokaminto laengen. Diak ngamin narua mamaturog iti saanko a balay. Ay, maawatannak koma. Maawatankayo, Nanang. Ket kuyogenyonto ngarud da bayaw, a. Wen, barok. Awisenyo met laeng da Pari Ando. Ta adda met bassit pagsasanguantayo idiay balay. Wen. Sige ngarud, Nanang, agpakadakamin. Sarungkaranmi pay ngamin ti tanem ti asawak. Ket agdiretsokaminton nga agawid. Ala, Romy. Ket agan-annadkayo koma. Tatang, agpakadaak koma. Papananyo, anakko? Mapankami koma ag-swimming, Tatang. Dakami kadagiti kakaduak nga ag-graduate. Ay, ket wen a, ngem agan-annadkayo koma. Wen, Tatang. Dikay madanagan. Kaduak met laeng ni Tricia a nobiak. Ala, agan-annadkayo. Nangruna ket rabii. Wen, Tatang. Tata Romy. Oh. Apay a kasta ti langam a simmangpet, balasangko? Tata Romy. Ne, apay nga agsangitka metten? Ayan ni Vince nga anakko? Tata Romy. Awanen. Awanen ti? Lawagem man ti kayatmo nga ibaga. Awanen ni Vince. Nalmes idiay baybay. Ania? Pakawanennak koma, Tata. Gapu ta saanmi a nabaelan nga insalbar ni Vince. Vince, anakko. Pangasim ta agriingka. Vince! Romy, anakko. Apay a kastoy ti kaulpit ni gasat, nanang? Immuna la ngaruden a pimmusay ti asawak. Ita ti manen, anakko. Diak masungbatan dayta a saludsodmo, anakko. Ta uray siak, diak maawatan no apay. Nasakit ti pannakapukawtayo ken ni Vince. No ammok la koma, diak pinalubosan ti anakko idi nagpakada. Basolko ti amin, nanang. Dimo pabasolen ti bagim, anakko. Awan basolmo, gapu ta ditay met ammo a kastoy gayam ti mapagtengna. Apay a kastoy, nanang? Apay a napukawko ti amin a napateg kaniak? Apay! Naglabas, ngem makariknaak pay laeng iti saem no malagipko daydi asawak ken daydi anakko, Mr. Lonely. Dakkel ti panagyamanko gapu ta dinak linipat ni Tricia, ket isu ti nagbalin a kasla anakko. Ala kastan, ket agyamanak unay. Toy pagayammo, Romy. Romy wenno Tata Romy, nasaem ti napasamak iti biagmo. Ngem kasta a talaga ti biag. Dumteng ti tiempo nga isublitayo ti bulodtayo a biag. Ket ala, Tata Romy, ituloymo ti ag-move on. Ket sapay la koma ken ni Apo a Namarsua, ta masukatan met laeng iti ragsak dagiti liday nga inka napasaran. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Romy, a dinan inlanad ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ernalyn Liwan ken iti met direksion, Virgie Paclay. Sound effects, June Rebutazo. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.